Pamiarsa, nyanggra pangrauh Hari Raya Idul Fitri, Pelabuhan Gilimanuk Bali sampun sayan kakosekin kendaraan pemudik daweg galah kutus semeng Wrespati tanggal 4 April. Kapanggih arus mudik ngosekin wewidangan pelabuhan kantos ring dura gerbang genah ngranjing pelabuhan. Anutin saking seseleh langsung ring Pelabuhan Gilimanuk, kapanggih arus mudik kendaraan bermotor sampun sayan ngosekin wewidangan pelabuhan kantos ka dura gerbang genah ngranjing. Antrean kendaraan sampun ngawit galah kutus semeng, tur nyansan padet kantos tengah 12 tengai. Pengguna jasa penyeberangan nenten wantah akehan kendaraan roda dua, nanging wenten taler mobil rumasuk bus antar kota antar provinsi akap, angkutan travel miwah truk bongkar muatan. Petugas pintu ASDP Pelabuhan Gilimanuk ngamargiang antrean majeng calon penumpang sane pacang nyebrang ka Pelabuhan Ketapang Gilimanuk. Manut silih tunggil penumpang sane pacang mawali budal ka genah pelekadanipun ring Bondowoso, Cahyo, ipun maosang sampun ngantre ring pelabuhan daweg galah kutus semeng tur wau polih giliran sawatara 11 tengai. Ngenenin indik arga tiket khusus pengendara sepeda motor manut dane wenten panincapan 2.000 rupiah saking arga normalnyane. Boleh sedikit wawancara, Mas. Mas, mau mudik ke mana, Mas? Bondowoso. Bondowoso. Ini persiapan mudiknya sejak kapan? Sejak minggu lalu sih. Ya. Tadi berangkat dari mana? Tadi dari Denpasar. Jam berapa dari Denpasar? Jam 7.30. 7.30. Karena hujan tadi di jalan. Terus bagaimana untuk harga tiket? Harga tiket saya via online, jadi Via online. Masih normal? Normal. Naik 2.000 kalau nggak salah. Naik 2.000. Sampai kapan rencana di Kampung Halaman? 10 hari. Boleh. Habis Lebaran? Ya. Singapadu. Mau mudik ke mana, Pak? Ke Bojonegoro. Ada berapa orang ini, Pak? Tiga aja dengan anak. Oke, sudah berapa lama, Pak, ngantri, Pak? Dari jam berapa? Dari jam 8 pagi. Oke, perjalanannya selama berapa jam nanti ke Bojonegoro, Pak? Ke Malang dulu, Pak. Ke Malang dulu. Oke. Pak, persiapannya apa nih mudik, Pak? Asapunika taler saking ASDP ring arus mudik jalur Gilimanuk Ketapang pacang ngwewehin kalih kapal besar, risampun sadurungnyane sampun ngwewehin kapal besar, dadosnyane rauh mangkin sayaga nem kapal besar perbantuan. Petugas gabungan saking TNI, Polri, BPBD miwah baga sane mapaiketan sampun sayaga ring sajeroning nreptiang arus mudik warsane mangkin. Paiketan dane taler sampun nyiagayang posko ring pelabuhan. Bunga miwah Ari Wiratmaja, Bali TV.